Mwangaza Barabarani ni mubango jugunite akari kuuma nteere mwanya mwanya kiri kaunti ya Meru, aria nandi akari ba kuuma Kionyo Market kana thoko ya Kionyo, na tubarabara tunthe turia tugutonya thoko iji tumbite kwithirwa tukithondekwa, nikenda arimi baria baikagia into biao kiri thoko iji bomba kwithira bagiikia into biao na kuumiria imera biao bagiikia thokone. Bakiaria ni baugite barabara iji ikomba kwithira ikibaguna anene, nontu au kabere ni irethiritwe itiri barabara injega. Mbitwa Firinda Kathure, nandi i Kionyo. Kajira gaka ngavana natuthithiritie kathongi mono. Mbere gatiri njui nandi tukwona ikabui mono kaeke njui uu. Gatuthithagia mono nontu itukwona inya na atwitira. Mono ni itugukena nui. Ni irathuki, nontu guti ngari iromba gwita na kurathuki buru. Nandi ni nkwona igatutethia, nontu nandi na ngari itirakinya gakinya kureta gakumagaria, nandi ni kureta. Gavana, ngugi iria itukite aja ni kurigania na gukenia, i tauni yetu iria twitaga Kionyo iria tukumairia. Atuthiurukirie kinya mimera mimingi mono, horticulture, majani, kinya kawa itwambite kwanda. Timu ya monitoring itongeretwe ni Engineer Mutembei ni bakinyite nteere iji, aria bacokeretie ngavana wa Meru Mukathe Bishop Kawira Mwangaza nkatho nontu bwa kuthondeka barabara iji iria ikomba kwithira igitethia akari. Bwega sana akari betu ba Meru, aja turi gwitagwa Kionyo. Kionyo i tauni imwe iria iri nene mono kiri South Imenti, na tauni iji i tauni iria ithiurukiri ni arimi betu ba majani, na i tauni very busy, na nandi ugategera barabara cia nyuma cia Kionyo town kana Kionyo market irathuki mono, kinya mwanki juria umba kuuma naja, antu ba, akari ba ntuura ii batiumba kwarirua mianki nontu ja macini iria cietu itiumba kwija na nyuma, lakini Your Excellency the Governor oomba kwija ntuura iji, athithia barabara ii ciitagwa back lane, service lane, cia kuumba kuthiuruka thoko, igacoka ikathiuruka naaja uju nyuma, kenda antu betu ba tauni iji, tauni iji bakuruguka, kinya baria bena plot ciao bomba gwaka, na ciumba kwona biashara. Ikio tukuuga Your Excellency bwega nontu bwa gukaria Mumiru wa South Imenti. Na aja turi narua, iri final processing ya barabara iria yumbite kwa graded, na igacoka ika gravelled, na ikathithirwa compaction, ikithithirwa watering. Ibwega sana, na akari baba ibagwiritwe, na ibugucokeria nkatho, Your Excellency. Ibwega sana.